Halo guys, hari ini kita unboxing helmet kura-kura. Nah, ini saya udah di Shopee lah. Harga dia Rp38. 30 atau 40 lebih salah begitu. Oke guys, kita yang buka saudara. Saya order warna black blue. Inilah warna kesukaan saya. Anjay. Oke, kalau mau tahu dia ori atau tidak, pastikan tuh stiker dia melekat lah. Stiker dia melekat begitu, ori juga lah. Ada banyak lagi mau tahu dia cara mau tahu dia ori atau tidak. Kamu cek ya di YouTube ataupun Shopee. Nah, inilah dalaman dia. Selesa juga dalaman dia. Ini bukan kegunaan untuk motosikal, tapi kalau di Malaysia banyak juga lah yang guna. Oke guys. Nah, inilah macam nih kalau rupa dia kalau pakai. Ini kalau ada DPA visor. Try aja. Okay guys, thanks for watching.